ustedes? ¿Qué cómo están ustedes? Ahora algo mejor, gracias. ¿Qué pasa, Estepona? No, esa compañía. Uy, hola, sí, pero... ¿Y Claudia? Claro, mejor con espacio. Bueno, somos la chirigota Patito. Bien. No sabéis por qué, ¿no? Vale, somos la chirigota de Estepona y San Pedro, para el que no lo sepa, me refiero al ayuntamiento. Y vamos a cantar. Yo tengo que decir una cosa. Cuando era en el Calvario nosotros estábamos más en nuestro hábitat. Pero nos gusta venir aquí porque somos mucho de parcí y de ajedrez. Nos encantan los juegos de mesa. ¿O no? Posición natural. Ha venido media familia, ¿eh? Ah, ¿verdad? Hola de nuevo. Los mejores 5 segundos del repertorio. Y vamos a nadar para que en la feria me puedas pescar. Y nuestro culito tienes que mirar. Mira el mundo, venga. Verás qué premio te doy, que te sorprenda. Mi padre siempre me dijo que estudiara, pero la clase me salté y metí la pata. Él me decía que podía ser Pato Donald y yo acababa preso y detenido por el Seprona. Yo que pensé que a Pato podría llegar de la bañera de tu hermana, ¿te imaginas? He terminado en esta feria en batalla, ay con el niño canalla que con la caña no falla. Y vamos a nadar para que en la feria me puedas pescar. Y nuestro culito tienes que mirar. Mira el mundo, venga. Verás qué premio te doy, que te sorprende. Reto Tareto 3. Aquí se presentan estos patitos para buscar la verdad. Mira qué juguete, no son del chino, los compro en el Toysara. Tú vienes a montarte en los cacharros, vaya por Dios. Y para mí un cacharro, un vaso de hielo con Coca-Cola y con ron, ping, pong. Allí viene el niño que he dicho antes que es un pedazo cabrón. Viene con la madre, mira por donde la madre es su limón. Y mientras mi niño tira su caña, mi caña la saco yo. Se la echa a la madre y le dije, vente al camión. Ping, pong. Me dice papá, toma bien niñato y esto ya no puede ser. Nuestra relación es amor y odio, yo a veces juego con él. La escopeta Corso, estoy todo al lado, no la prestó. Y yo tan patoso y con escopeta me dice Borbón. Patito, los que aquí nunca ganan, que yo siempre empato. Patito, los que vienen de Ucrania, por eso están caros. Patito, el que aparezca de noche y no sale del coche esperando que acabe un cumple de comparsa. Patito, de comparsa, va con todo. Esos gratis feriantes te dice un 1 en verdad tiene un 7. Patito, esos que da igual puntos si arriba o abajo, un 9 nunca es un 9. Y si coge ese pato tiene una sopa. Y si coge 10 patos tiene una sopa. Y si coge 43 patos, ¡qué suerte! ¡Dios mío! El acción man es para ti por fiarte de mí. Y vamos a nadar para que en la feria me puedas pescar. Y nuestro culito tienes que mirar. Mira el mundo, venga. Los patitos de tu feria, los patitos de tu feria, los patitos de tu feria.
escucháis? Gracias. ¿Sabéis cómo se llama un boomerang que no vuelve? Palo. Gracias. Gracias, Tepona. Tiene su paga. Yo, bueno, ¿ha sido bueno o no? Dice, Paco, no me habéis está cambiado pizza. Dice, es que yo no soy Paco. Dice, pues más a mi favor, cojones. Bueno, vamos a hacer un paso oblito para ustedes, ¿vale? Si alguno recordáis, y el que no, porque se lo cuente a alguien que esté cerca, que se acuerde. El año pasado íbamos de unos peruanitos, y este es el paso oblito que nosotros le hemos hecho a estos chiquillos que salieron el año pasado de peruanitos muy simpáticos. Y le tenemos mucho cariño. Algo menos que a ustedes, pero le tenemos cariño. Ay, no sé qué me pasa contigo, cuántas veces me lo he preguntado, en este estanque aquí metido, y me tienes enganchado, y por más que esta feria te envicie, a pescar y ganar algún premio, no cuentes conmigo, si para ello hay que pisar, compañero. Plumita, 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 yo prefiero nadar si es mi amigo y perderme en mi estanque, aunque me hunda. Y por más que me pegue, querido enemigo, no cerrará mi pico por más que quiera nunca. Y siempre pondré hasta mi última pluma para verte contento, que prefiero mojarme mi coca a quedarme en silencio. No sé qué tiene esta feria, en cuanto me lo he preguntado, que no tienes que pescarme, que no tienes que pescarme, que ya estoy más que pescado, que ya estoy más que pescado. Esto no tenía nada que ver con los peruanos del año pasado, ¿eh? No sé si habéis dado cuenta. Esto está muy bajo, ¿vale? Era por lo de meter la pata, ¿vale? Nada, que me ha anunciado, hemos dicho que iba a cantar un paso doble, que al final ha sido otro. Eso que os lleváis, ¿vale? Esto me recuerda una vez que le dije yo a un colega, perdón por los niños que hay, ¿no? Pero le dije yo a un colega, digo, Quillo. ¿Ha dicho colega? Colega, un amigo. Sinónimo. Digo, Quillo, me he comido un soso que era así y así, dice. Y yo, eso, una pizza, ¿cómo me lo comí? Eso que me llevé, ¿sabes? Para la casa, aunque sean piedras. Hay que recoger. La piedra. Bueno, ahora sí vamos a hacer. ¿Cuál quiero ser, Alberto? No te voy a decir que me dé la gana. Bueno, pues vamos a hacer otro paso doble. Ahora sí, ¿no? Ya que lo hemos... Ahora, Bueno, vámonos. Si la feria me da... Si la feria me da... Si la feria me ha dado mil amigos, el mejor siempre fue el peruano, que vino para vivir su fiesta y al final se ha empadronado. El
muchacho que salió en carnavales, seguro que rezó 1000 rosarios, casi finaliza, que te quedaste tú con la miel en los labios. Plumita, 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 y a mí me respondió, querido amigo, que sabrás que viví si fue bonito. Si pensás que Cervantes estaba conmigo y en la calle cariño más grande no he sentido. La miel fue ver que por mí se alegraban muchos compañeros y que el pueblo reía mi cobra. Dime tú qué más quiero. Ojalá, amigo patito, pasen lo que yo he pasado. Que la miel en estos labios, que la miel en estos labios, más dulce no la he probado, más dulce no la he probado. Gracias, te tierra. Ahora sí, chavales. Levante. Poniente. Dice, Soldado López, no le vi el otro día en la prueba de camuflaje. Dice, gracias, mi capitán. No lo hizo bien el tío, ¿eh? Bueno, ¿queréis que sigamos con paso doble o unos cuplés mejor? Yo creo que mejor que unos cuplés, ¿no? Claro. Vamos a cambiar un poquito. A ver, que levante la mano el que se lo esté pasando bien en este Estepona. ¡Eso es! A ver, no seáis falsos, hay gente que ni se ha enterado, ¿eh? No, yo quiero saber tú por qué no. El único que no. Tú. Sí, el de blanco, Mire. el de blanco. No has levantado la mano. Te he visto. Pues viene de escalar, viene de escalar. Bueno, Estepona, que estamos muy contentos de estar aquí, ¿eh? A ver si para alguna calita que hayáis en verano o lo sea, pues venimos también. Vamos a hacer unos cumplecitos para ustedes, con cariño. ¡Viva Estepona! ¡Viva la Feria de San Isidro! ¡Y la Feria Chica! Es la misma. Es la misma. Yo que soy de San Pedro, yo siempre he venido a los dos, ¿eh? Yo siempre he venido a las dos y las dos he intentado tirar ayer para eso. La de verano era otra hierba. ¡Vamos, Pobrecita, ya se ha muerto la monarca de Inglaterra y a su hijo, el Orejas, le ha dejado muchas tierras. La pobre de residencia cogió el palacio que tiene en Windsor. Decía que con los niños se le quedaba músico el piso. La reina pa' mí que era algo anarquista con la realeza. Han dicho en Telecinco que le gustaba Maca Princesa. En la calle tomaba el té a las 5, luego Pilate con sus criadas, cuac, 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 cuidaba de sus perros y hacía cositas con mermelada. Vivía en tranquilidad, aunque tomaba mucho gin tonic, cuac, cuac. Lo que a mí me extraña que siendo inglesa no se muriera siendo Marconi. ¿Quién viene a jugar? ¿Quién viene a jugar? Venga que tenemos la caña preparada. Hoy ha venido a jugar con nosotros, aunque no lo veo por aquí. ¡José María García, nuestro alcalde! ¿Está por aquí, no? ¿Qué le ha tocado, chicos? Mira, cuántos puntitos. ¿Quieres tu regalito? Patito, ¿lo ves? Los chavales salen solos y hasta van a discotecas.
y los padres aconsejan, chupa teta y no la metas. Ahora son muy prolijos, con 15 años ya están hincando. Y yo cerca de 40 no toco pelo aunque sea pagando. Aquí todo el problema viene de que ahora viven aburrichondo. TikTok y el Instagram, y a su edad yo estaba junto a taekwondo. En la caña. Y pa' que los chavales no tengan pronto sexo en su vida, cuac, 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 les cuento mi secreto como medida anticonceptiva. Tenemos la solución, te vas a hartar de hacerte la coca, cuac, cuac, vístete de pato y ponte unos leggings, verás que ahora nadie te toca. ¿Quién viene a jugar? ¿Quién viene a jugar? Venga que tenemos la caña preparada. Hoy ha venido a jugar María Teresa Campos. Para semifinales. ¿Qué le ha tocado, chicos? Mira, cuántos puntitos. ¿Quieres tu regalito? Patito. Es para ir, está fácil y el cuello de ahí para arriba, que me da fresquito. Estos son dos vascos que entran en un bar de pincho y ¡ay, ay, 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 ay! ¿Sabéis, coño? Es que ellos a las tapas le dicen pincho. Sí. Y de ahí, ¿Sabéis? ¿Se me escucha? Bueno. ¿Sabéis por qué el César siempre iba en chanclas? Porque era Julio. Entonces, pues tenía calor. Y la digo yo no. Muchísimas gracias. Me vino que si no cuenta otro. Bueno, lo pasamos bien. Dice, espérate que si no tiene efecto, me voy a quitar la gafa. Dice, ¿cuál es el colmo de un técnico de ventiladores? ¿Cuál? Que le dé un aire. Es importante la cara, ¿eh? ¿Por eso me quita la gafa? Pero es importantísimo. Eso con gafa no es lo mismo. Gafa no. ¿Sabéis que un compadre que le dice a otro, Guillo, ¿tú alguna vez le has dado a tu mujer por el otro lado? Y dice, sí, para dejarla preñar. Ha habido gente que está reído más de la cuenta. Está esto para soltar una vaquilla ahora, ¿verdad? Qué bonito. Bueno, vamos con el popurrí, ¿vale? A ustedes con mucho cariño. ¡Viva el Tepón otra vez! Pato de Lucía. Patoso de Lucía. De un huevito yo nací, aunque fue de PVC. Mis hermanos se miraron, yo en la feria me quedé. Nuestro sueño era volar, y es verdad que yo viajé. 1000 kilómetros hicimos por la feria que pasé. Pero eso se terminó, porque en este carnaval nuestro puesto aquí se queda, te venimos a cantar. Patito, dos alitas tengo pa' volar, aunque con estos cuerpitos no podamos ni saltar. Un huevito yo nací, aunque fue de PVC. Lo que sufro en esta feria ahora se lo contaré. Lo que yo veo aquí, pues que alucina.
Cuando llega la poli, la patrulla canina, el perro empieza a oler lo desatado, se va corriendo pavo que atraviseado. Y lo persigue sin duda, duda, lo persigue sin duda, duda, a los dos camellos y se escucha así. Y aquí comienza la carrera de camello. Lleva el chocolate por la calle número 1, la marihuana por la calle número 2, el perrito por la calle número 3. Se van a llevar un bote de droga. Ya va a avanzar el chocolate, va a ganar el chocolate, va a ganar el chocolate. La María va a ganar el chocolate. Y gana el perrito. Y el perrito campeón de la competición. ¡Qué alegría, qué alboroto! ¡Otro perrito piloto! Y en la carrera se le ha caído un trozo de grifa que tiene. Patito alegre y patito alegre y yo lo recojo, me mira el perro y viene pa' mí del tirón. Tú eres mi hermano, se escucha esta canción. Patito el chocolatero, patito el chocolatero. O le dimos una cala y aprendimos a volar. Enfrente de mí puesto un chaval desesperado, tirándole al portero que va de lado a lado. Al lanzar la pelota ha entrado y ha rebotado, y detrás del portero otra se ha quedado. Y este hace portero, justo le come los huevos, vestido como alborada, no toca el suelo ni nada. ¿Qué pasó, portero? Uy, que tú vas a la feria y con ese portero. Y es que a ese portero el huevo de avestruz es el mote que le sirve. Es invadible. Y en el puesto de al lado, un padre y un niño peleaban por un regalí. Regalí que son así, cocos en agua. El piñón cuesta un riñón garrapiñao. O tú llevas niño allí y prefieres el trompetín, un tamborcito que río que da, una ruleta para jugar, un pedazo globo molesta todo y te pega en la nariz, o haber comprado el Renalí. Algodón al niño no le deis más, que tiene la mano y la cara brinca, que sí, que no, que hay que darle al niño con la cárcel y no. ¿Cómo no te voy a querer? ¿Cómo no te voy a querer? Si te gastas 30 euros en cualquier juguete que me cuesta 3. Nadar pegados no es nadar. Es el agua va de Torremolino, ni la Barbie es, ni que fea que es, no es ni Nancy, se parece a Scassi, es casi guapa, es casi mona y no lo es, pa' muñeca la chochona, la ves, vivo de feria en feria y no puedo abrir la ventanita del camión. Niño, mujer y suegra, y de peluche la verdad tengo un montón. Tengo la Hello Kitty y también la Super Nena, los Pokémon que vuelven más que la Magdalena. Ay, ¿cómo cambiar las modas? Ahora en Picasso llevo lleno todo el camión. No cabe ni suegra, lo siento suegra, y un peluche tiro yo. Pa' dentro la Hello Kitty y también la Super Nena, cabe hasta naranjito y al carajo mi suegra. Igual que en una mezquita llegarte descalza si quieres entrar. Con la mujer en la feria también se descalzan cuando ya se va. Rosadura, que los tacones te hacen rosadura. Tú llegas así de grande cuando te vas o cambia la altura. No te ríes, casi chaval, también es pa' verte la carita, mírate tú la cara que no es la misma, que no es la misma. Tú llegas con patilla y con tu gomina, tu chaqueta
está bien puesta que no es Sevilla. Y cuando te marchas, mira tu cara, llegó Bertino Borne y se va al Cigala. ¡Viva la Feria de San Isidro, hoy! Cuando cenas en la feria y al Saltamonte te va, y al Saltamonte te va, cuando has cenado que va y un trozo de papasá, verás tú en el cazarrito todo lo que va moviendo. Para esto, ficha mía, para esto, por favor, para esto, ficha mía, que el viento viene de frente y lo he recenado todo. ¡Qué asco! Dos chavales tras el puesto se sacaban la colita. ¡Dame a otra parte, hombre! El maldito feo. Me vino hecho un escombro, lo vi llegar de lejos, el sello y el brazo izquierdo y la copita en el derecho. Se acercó poco a poco y yo temiendo que se pare, le dijo a nuestro dueño a ver la caña a su compadre. Él dijo que no da una, era más de la una, a ver si pesca rápido, compró solo tres. Dimos vueltas un buen rato y no nos pudo coger, con la caña le dio al 5 y lo volvió del revés. ¡Sahoga, papi, sahoga! No quiero CCP, hay que recibir los golazos de mi impone, con la bolita de punta en los cojones. Pasar la noche entera pensando en ping-pong fuera, hay que te pega la bolita fuera, que ping-pong fuera, que ping-pong poco, me llevo al pescadito que no le pasa nada, me llevo al pescadito que no le pasa nada. Lo ve con la caseta, lo lleva a Saltamonte, en el tren de la bruja, baila un paso doble. Me llevo al pescadito que no le pasa nada, me llevo al pescadito que no le pasa nada, me llevo al pescadito que no le pasa. Pescadito, pescadito. 90 minutos ha durado el gallo, no dura más. Cuac, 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 cuac. Y ya se van los patitos de feria a otra parte, espero haber conseguido pescarte y engancharte. Que ya se van los patitos, pero quedará la calle y feria papelillo y se llama carnavales. ¡Vamos, chacorra! Y vamos a nadar para que en la feria me puedas pescar, y nuestro culito tienes que mirar, mira al punto venga. Los patitos de tu feria, los patitos de tu feria, los patitos de tu feria. Cuac, cuac. Muchas gracias, caballero. Nos encanta venir al carnaval de San Sebastián, ¿eh? ¿Queréis un paso doblito, no mismo? No, es que lo que teníamos nosotros hablado de antes, pase. Dejamos hacer un paso doblito para ustedes. Que como el segundo de ronda, Cuac, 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 cuac. La sorpresa que te da la vida. Cuac, cuac.
sorpresa que te da la vida. A mi puesto llegó una chiquilla con la compañía de su abuela. Ay, como llora para la niña, que no había conseguido ese premio, el peluche que ella quería. Y mientras la abuela secó su cara, tú no me llores mi vida. Plumita, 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 y le quise decir a esa chiquilla que valore que suerte tenía. Aprovecha el regalo que te dio la vida, porque el tiempo se escapa a la vuelta de la esquina. Que tú jamás tendrás nunca un premio que valga este día. Los segundos, minutos, la hora, con tu abuela en tu vida. Que las ferias van y vienen, premio no vale nada. Y la risa de tu abuela, y la risa de tu abuela, será tu premio mañana, será tu premio mañana. Y ya está, ¿no? Bueno, se pone, nos vamos. Ahora viene otra, no preocupéis. Ahora viene otro grupo. Ahora viene otro grupo. ¿Quiere otra? Un aplauso para la madre del Alfón, por favor. La Mariño del año pasado. Bueno, familia, que muchas gracias por este ratito que hemos estado. Vamos a hacer una tandita de cuplé y ya nos vamos, ¿vale? El estribillo lo sabéis, ¿no? ¿Cómo es? No, espera. ¿Quién viene a jugar? ¿Quién viene a jugar? Venga que tenemos la caña preparada. Ahora yo diré a alguien. ¿Queréis que diga a alguien especial para darle por culo? ¿Quién queréis que jodamos esta mañana? ¿A ella? No, hombre, no. Hay policía, No. Bueno, ya está, yo me invento, ¿vale? Alguien para fastidiar. Pero vamos a cantarlo, ¿vale? Ay, después hay que decir. Es que no estamos buenos. ¿Habéis visto Familia? ¿Verdad? Está en Netflix ahora. Os recomiendo también, han subido, si os metéis, ya que habéis sacado el tema, ¿no? En el top 10 se han sacado, hay un par de películas españolas que no son las típicas de Javier Bardem, que no me se ve, ¿sabéis, no? Está muy chula, vedla, ¿vale? Lo gracioso pero informativo. Si queréis seguirnos en las redes sociales, somos Siri los Chavales. Y tenemos sapita. Sí. Vale. Tenemos sapita a la voluntad. Esto es como el cestillo de la iglesia, ¿vale? Si alguno quiere dar 10 euros, pues perfecto. Si otro quiere dar 20 céntimos, pues bienvenido también. No, 20 céntimos no. José Miguel, un saludo al lavadero que nos está viendo, ¿Dónde está? Allí. ¡Familia! ¡Ole la gente que tiende los barcones! Tiende los manteles, los barcones, ¿vale? ¡Viva el Levante y el Poniente, señores! Ya mismo estamos secando voladores. ¡Vamos, chicos! Soy obrero, socialista, de Felipe y Zapatero, al Ayuso y al Gallego, en España no los quiero. Con Pedro de presidente la sanidad se ha fortalecido,
y vascos y catalanes, gracias a él se sienten queridos. El COVID, guerra de Ucrania y la subida del combustible. Si no estuviera Pedro se gestionaba de forma horrible. En la caña también han mejorado las relaciones internacionales. Cuac, cuac, cuac. Si siguen el gobierno tendrán trabajo todos los chavales. España ahora va genial, no como antes que daba pena. Cuac, cuac. Todo eso me dijo el muy gilipollas de mi cuñado en la Nochebuena. ¿Quién viene a jugar? ¿Quién viene a jugar? Venga que tenemos la caña preparada. Hoy ha venido a jugar el tonto de Dani Arbe. ¿Qué le ha tocado, chicos? Mira, cuántos puntitos. ¿Quieres tu regalito? Ahora. A un amigo de la infancia lo he notado cabizbajo, porque vive muy cansado por la culpa del trabajo. Contrato a media jornada, son 12 horas según su empresa, y encima cogiendo peso se pasa el día pegando vueltas. El pobre vive tan harto que yo comprendo que se deprima. Está tan agobiado que un día se hizo la caca encima. En la caña le llaman el enano y no tiene culpa, eso es heredado. Cuac, cuac, cuac. Le he dicho que lo deje, pero al trabajo se sienta atado. Quedamos para charlar y para tomarnos 4 gin tonic. Se salió de la cuadra y brindamos juntos por la amistad de un pato y un pony. ¿Quién viene a jugar? ¿Quién viene a jugar? Venga, que el último. Venga, que tenemos la caña preparada. Hoy habéis venido a jugar todos vosotros. ¿Qué les ha tocado, chicos? Mira, cuántos puntitos. ¿Quieres tu regalito? Patito. Bueno, familia, íbamos a irnos, pero no nos podemos ir sin cantar una cosita que se ha hecho con todo el cariño que le tenemos a Estepona y a la Costa del Sol Occidental. Yo esperaba que me iba a decir, oye, ¿cómo habla? Es que queremos saber qué vamos a cantar nosotros. Claro. Vamos a hacer un paso doble. ¡Eso! Ya lo saben ellos, ¿vale? Es una contraseña que nosotros tenemos. Bueno, cantamos esto y nos vamos. Muchas gracias, Estepona, por escucharnos. Vamos a ver si mejoramos cada año un poquito más el carnaval de aquí. ¡Ole! Alberto. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Descubrí que fue en tiempos de crisis que el azúcar le dio a Sabinilla el pan que tanto le faltaba. Le dio pa' un plato de comida y mi abuela criaba 2 chiquillos trabajando en la conservera que daba Estepona y a su familia para llenar la alacena. Plumita, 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 que San Pedro vivió de la alcolera y fue el hierro el comer.
la frontera y luego en el progreso constancia malagueña. Que no te vengan a ti convenciendo que no hay más salida, que el turismo es crucero y el lujo al sur de Andalucía, y el trabajo a temporada que a la juventud ladera, sin futuro y su cabeza, sin futuro y su cabeza, servida en vuestra bandeja, servida en vuestra bandeja. Gracias, Chepona. Os dejamos ahora con unos compadres nuestros que son la comparsa de Marbella, los Testarudos. Así que no sé si están preparaditos para entrar, pero quiero un fuerte aplauso para ellos, ¿vale? Finada Almería, los chavales, ¿eh? Aquí, calorcito para ellos. Venga, gracias, Tepona. ¿Quién cumpleaños? Pero Dani, que levante la mano, Marco. Dani. Gaby. Gaby, ¿dónde estás? Gaby. Allí. ¿Qué lo queréis? ¿En español o en inglés? ¿En español? ¡Oh! En andaluz tenemos aquí. Camino para atrás, camino para atrás.